Tahkuranna kirik on nimetatud Jumala synnyttäjä uinumisen sündmuse järgi, niin että on Tahkuranna Jumala synnyttäjä uinumisen kirik. Eestimaalla nimetettäkö tätä ka Konstantin Pätsi või president Pätsi kirikuks, sest seal tätä lapsena ristitti. Omal ajal oli ta väga kaunis, praeguseks kipub olema amortiseerunud. Tal on nii väliseid vigastusi, sest seal toimusid lahingud hävitussalklastega, aga sisemus on omal ajal kannatanud ka katuse lekkete pärast, nii et maalingud. See on üks ainulaadne kirik, seal on lae maalingud. Neli evangelisti ja kaunistused, et vajavad kõik uuendamist. Nõukogude ajal oli üks vahe suurkirikute röövimise periood. Tahkuranna kirikus lähikonnas ei ole talusid, nii et seal said vargad käia küllaltki vabalt. Ja lõpuks, kui mina seal tööle asusin, oli järele jäänud üks ainus ikoon, mis oli kapi taha peidetud, nii nagu üks väike tallekene kella kappis. See on nüüd siis ainulaadselt veel seal alles, aga ülejäänud osas on kiriku kaunistused kolme kohaliku õe hool. Need olid siis õed Mengelid, Hellula, Elga ja Elmi. Nende naiste algatusel olid ka mehed kaasas ja nii sai siis iseseisvuse ajal jälle see kirik omale teenistuseks sobiliku välimuse.